Un felis anochi i alabes un felis atardi na tur ku ta sigui nos riba e plataforma tan gustá i tan sintonisá ku ta Entrevista Ku. Felis djarason tur hende, felis kibra di siman. Laga nos keda kara na laira i positivo pa asina nos por logra e metanan ku nos a pone nos dilanti. Danki pa ta sigui mi un biaha mas. Un bes aki mi kolega Javier tambe ta drenta i huntu nos ta bai atendé ku e programa di awe. Laga mi kuminsá na gradisí bo ku bo ta huntu ku mi i alabes pidi bo pa bo por like i share pa asina mas tantu hende eigenlijk por bini i skucha e informashonnan valioso ku nos ta trese e siman aki. Henter e siman aki nos ta bai para ketu na e partinan di, laga nos bisa, staatsinrichting, e partinan di statuut, e partinan di Raad van State, ku eseinan di fecha luna mi a kuminsá, wena mi a kombersá ku señor Eis, ayera no ta, ayer tabata tin programa, pero tabata tin un breaking news a base di locual cu a pasa ey un carta cu a wordo entrega na formador. Y awe nos ta sigui cu un yu di tera eigenlijk cu tabata den Raad van State, hopi hende ta papia di Raad van State, Raad van State, Raad van State, pero eigenlijk Ya, ken sa di bèrdat kon e kos ta funshoná i kon e kos ta kana den Raad van State. Konsekuentemente, nos a buska un hende pa bin splika nos. E tabata ta funshoná den Raad van State, tabata un miembro di Raad van State, dus e sa kiko e ta papia i kon e kosnan ta. I no ta gewoon van horen zeggen òf un par di hende a disidí ku nan ta studia un papel Anto nan ta bin konta bo kon e kos ta. E hende aki ta e mes tabata ta sintá den e kolegio di Raad van State. Anto nos a disidí laga nos ban kòmbersá kuné. Mañan nos tin Flora Goudappel ku ta bin para ketu tambe na e parti di Coho i kon e relashon den Reino ei ta bai para i lo sigui. I djabièrnè tambe nos ta pendiente pa un otro invitado. Tur esaki pa keda informá bo i duna bo informashon eigenlik balioso, informashon konsiso, informashon eigenlik ku ta duna bo konosementu, krese bo konosementu pa asina pa abo mes por analisá, kritiká i sa e kosnan pa abo mes. No ku ta hende a konta bo, pero abo mes ta siña i abo mes por formulá bo konosementu i bo pensamentunan. Loke ta hopi importante. Nos tin ku kuminsá lesa. Esei tambe ta hopi importante. Lesa bukinan, lesa stuknan, lesa artíkulonan importante. Pa asina, ora ku hende ta papia ku bo, bo tambe por papia bèk. No ta pasobra bo tin ku, no ta asina ta asina ku bo tin ku skucha un radio òf wak un televishon pa asina bo por haña opinion di un otro pa bira abo su opinion. No. Bo mes lesa i ora bo sa pa bo mes kon abo tin ku wak kada un kasas, kada un situashon pa bo mes i kritiká na un manera positivo pero skèrpi i al kaso pa asina hende no mester tuma bo hasi kens mas. Mi no ta keda papia hopi, laga mi yama bon bini na mi invitado awe nochi ku ta señor Robert Varnes. Bon bini serka nos den programa Entrevista ku señor Fornes. Masha masha danki pa invitashon pa partisipa den bo programa Natalie. Nos a palabrá ku mi mag di bisa Natalie, ni señora ni nada, dus mi ta kontento di tin e oportunidat aki di sinta kombersá ku bosnan. Masha danki pa e invitashon i bonochi pa tur hendenan ku ta skucha aki na Hulanda i bon tardi pa hendenan ku ta skucha na Kòrsou. Sí, un danki. Mi kolega tambe ta a drenta, nos ta lag'el wak si tur kos ta kla, si e ta subi òf nos ta kuminsá anto despues bo ta subi mi kolega. Bo ta kla? Mi ta kla. No, e si no ta kla, m'a mira ku su computer a pega. Ah, bo ta kla? Subi numa e ora, kolega. Bueno, feliz noche, Nati. Um, mi ta buscando mi lesa e nomber. Robert Fornes. No, meneer Fornes, sí. Sí. Fornes, uh, feliz noche pa tambe. Aki na Hulanda y pues na na Kòrsou un uh, bon tardi. Um, Kaba di traha den ta kas ke mene p'esei nos a logra drenta nèt nèt na tempu asina aki. Wèlkòm, bon bini. Rivornes, mi ta masha kontentu mes ku nos por bin kòmbersá ku bo paso lo bo no ta imaginá bo ta kuantu luna mi ku Nettie ta papiando over di pa nos por entrevistá bo. Pa nos por duna nos hendenan un bista kla ta kon kosnan ta hinká den otro, pa loke ta bo ekspertisio. Felis anochi i wèlkòm! Ya, masha danki. I manera mi a bisa awor ei, mi ta kontentu di tin e oportunidat di sinta ku bosnan i kombersá ku bosnan. Sí, asina ta mi ke kuminsá para ketu sí pa nos sa, pa nos splika ta ken ta señor Vornes i ami ta bisa algun kos chikitu i lo mi ke pa señor Vornes spesifiká ta ken ta señor Vornes manera ami a komprondé i lesa, señor Vornes tabata ta un embahador pa Reino Hulandes, señor Vornes tabata miembro di Eerste Kamer tambe, pero tambe un hoog ambtenaar. Dus e CV di señor Vornes ta bastante, laga nos bisa, pisá. Señor Vornes por splika nos? Un korekshon, sorry, kisas mi no sa kon esei a drenta den mi CV, pero miembro di Eerste Kamer nunka mi no tabata ta. Raad van State. Di Raad van State, si. Mi a bai skol na Kòrsou, Radulphus College, i despues di Radulphus e tempu no tin posibilidat pa bo kontinuá bo studio despues di edukashon sekundario na Kòrsou. Tur hendenan mester bai afó i e tempu ei bai afó tabata ke men bai Hulanda. I mi a bin Hulanda na aña seis dos i m'a kaba di studia Derecho Internacional na Leiden na aña seis nuebe i despues m'a join Ministerio di Asuntonan Exterior, Ministerio di Buitenlandse Zaken i ya mi ta tin un karera diplomátiko. Kaminda mi a kaba komo embahador, mi tabata tin kuater puesto komo embahador. Mi a kuminsá na Mozambique, esei tabata mi promé puesto komo embahador na aña 1990. Despues mi a bai Bangladesh i despues di Bangladesh mi a bin Den Haag bèk, mi tabatin un puesto komo direktor na ministerio pa asuntunan makroekonómiko, Banko Mundial, Fondo Monetario, etcétera. I despues di Den Haag mi a bai México komo embahador i mi último puesto komo embahador tabata na Filipinas. I mi a baha na 2007, mi a bin bèk Hulanda, mi a wòrdu, mi a bai ku penshon formalmente na aña 2010 i despues ku mi a bai ku penshon fei Ministerio di Buitenlandse Zaken, mi a wòrdu presentá komo kandidato di Kòrsou pa e posishon den Raad van State i mi a keda nombrá na desèmber 2011 i mi a baha na 2015. Esei ta. 2015? Pasobra un kaminda mi ta lesa 2019, dus esei no ta kuadra e ora. No, 2015, 2015. Dus di 2011 te 2015 mi a kumpli 70 i ora bo kumpli edat di 70 bo tin ku baha na Raad van State. Ta un nombramentu nan ta bisa pa voor het leven, nan ta bisa, sin limite, pero voor het leven ke men bo no tin mag di bira mas bieu ku 70. Ok. Anto kon e nombramentu ei ta bai? E nombramentu ta bai di siguiente manera. Statuut ta stipulá na su artíkulo 13 ku gobièrnu di e tres paisnan Aruba, Kòrsou, Sint Maarten, si asina nan ta deseá, nan por presentá un kandidato pa keda nombrá dor di gobièrnu di Reino den Raad van State aktuando no den nòmber dje gobièrnu, komo kiera ku tur miembro di Raad van State ta wòrdu suponé di ehersé nan funshon di manera independiente, sin tin ningun instrukshon di ningun gobièrnu. Dus. No obstante, e hecho ku e kandidato, por ehèmpel, wòrdu presentá dor di un gobièrnu, nos bisa di Kòrsou den mi kaso, e gobièrnu di Reino ta nombra e kandidato i e kandidato ta wòrdu huramentá despues dor di jefe di estado, den mi kaso tabata Reina Beatriz, i despues di e huramentu bo ta kuminsá ehersé e funshon komo miembro di Raad van State di Reino. Komo tin hopi ya konfushon eigenlijk riba e funshon di Raad van State di Reino, komo kiera ku na aña 54 ora statuut a drenta den vigor, statuut a entregá e funshon di konsehero di gobièrnu di Reino den man di Raad van State ku tabata eksistí na 54, e Raad van State hulandes. Dus den su funshon di konsehero di gobièrnu e tin dos funshon, pero ta mesun institushon. Raad van State tin e funshon di konsehero di gobièrnu hulandes i konsehero di gobièrnu di Reino. Esei ta e funshon di Raad van State di konsehero. Un otro funshon di Raad van State, un funshon mes importante, si no mas importante ke funshon di konsehero di e dos gobièrnunan, di Hulanda i gobièrnu di Reino, e otro funshon ta e ta e hues máksimo, último, superior den tur kaso administrativo. Es decir ku si bo tin un problema ku un gobièrnu òf un entidat di gobièrnu públiko, un munisipalidat, un provinsia, bo bai hues, bo bai hues i bringa un desishon di e gobièrnu, di e munisipalidat, di gobièrnu sentral i bisa ku bo no ta di akuerdo ku tal i tal desishon ku nan a tuma. Por ehèmpel, si bo pidi un un permiso, un vergunning pa bo construi bo bisa un parti adicional na bo cas y si nan ninga bo, bo bay hues bisa aki mi no ta di acuerdo cu e decision cu nan a ninga mi peticion pa tal y tal motibo. Bo bay hues y e ultimo paso pa bo busca bo derechi bo ta yega na Raad van State cu ta dicta un sentencia final. Den tur asuntonan administrativo. Menos, Sí. pa, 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 pa complica asunto diki mas, menos asuntonan di, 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 di ambtenaar. Si bo tin un problema como ambtenaar cu gobierno, tin un otro instancia cu ta eherce funcion di hues maximo, de Centrale Raad van Beroep. Dus bo tin diferente instancia maximo huridico Na Hulanda bo tin Hoge Raad, tur hende konosé esei, Hoge Raad. Bo tin Raad van State den su funshon komo hues máksimo atministrativo i bo tin Centrale Raad van Beroep. I un un mas tambe, pero eseinan ta e e esunnan prinsipal den kaso atministrativo. Ok. Anto ora ku bo wòrdu nombrá, ku bo drenta den e funshon ei, Ta wòrdu kiko ta wòrdu pidí di bo den e funshon ei? Kiko ta e kosnan ku bo mester kumpli kuné? Kiko ta e kosnan ku bo mester hasi? Prinsipalmente e funshon di un miembro di Raad van State di Reino nombrá den Raad van State ta e parti di konsehero di Raad van State. Su funshon di konsehero di gobièrnu di Reino. Ki bo ta hasi? Eigenlijk tur proposishon di di lei, algemene maatregelen van bestuur, tur proposishon di lei promé ku nan wòrdu presentá na parlamento mester wòrdu presentá pa Konseho di Raad van State, obligatoriamente. Bo no Esei por ta tur e como islanan, tur e paisnan den Reino mester hasi esei? Gobierno di Reino por presenta un proyecto di ley den Parlamento, eigenlijk Parlamento Hulandes, como Reino no tin Parlamento. Parlamento, si. Y Reino tin dos elemento esencial den un construccion democratico ku no ta existi den Reino. Un Parlamento y un hues. Correcto. Tin, bo tin en función di Hoge Raad ku den determinado caso ta funciona como hues di Reino tambe. Pero si bo tin un problema ku gobierno di Reino, contrariamente na cualkier individuo aki na Hulanda, nos tres aki, si nos tin un problema ku gobierno di Hulanda of provincia of ku municipalidad, den mi caso di Den Haag, mi ta bai hues busca mi derecho. Y Kòrsou, Aruba y Sint Maarten no tin e posicion ku cada individuo aki na Hulanda tin. Como si nan no ta di acuerdo ku un decision di gobierno di Reino, claro ku ta un otro estructura, como nan ta parti, e cuater gobiernonan ta parti constituente di gobierno di Reino. Ta e cuater gobiernonan di Hulanda, Kòrsou, Aruba, Sint Maarten ta sinta den ministerraad di Reino y tuma un decision. Pero nos tur sa cu tin un mayoria garantisa den Conseho di Ministro di Di Reino. Reino, klopt. Pa Hulanda. Dus, y si bo no ta di acuerdo, ja, bo ta perde semper den e votacion cu tin na Conseho di Ministro di Reino. Awor, tin un kos ku un kos ku señor Vornens a menshoná ku Raad van State ta konsehá te kon te kon nan bisa a diep gobièrnu mester hasi uso di e konseho aki. No tin ningun obligashon pa gobièrnu di sigui ningun konseho. Si mi konsehá bo Bo sa kiko? Mihó bo no bai e restaurante ei komo mi a tende ku tin hopi mikrobio i hende bira mal aden. Bo ta bisa mi bo sa kiko? Ya, danki pa bo konseho pero mi tin otro informashon i tabata asina inderdat i mi ta bai tòg komo pa komprondé di otro hende ku nan a drecha e asuntu. Dus mi konseho ta un konseho. Contrariamente na e funcion di hues maximo di Raad van State, cu ta un funcion cu e no ta eherce den cuadro di Reino. E funcion di Raad van State ta un funcion di consehero den cuadro di Reino. Den cuadro di cuadro huridico hulandes e tin dos funcion, consehero di gobierno di Hulanda y hues maximo. Den caso Pero cu bo no ta di acuerdo cu gobierno di Hulanda of cualkier otro entidad gubernamental. Pero den caso di Reino, den cuadro huridico di Reino, Raad van State eigenlijk tin e funcion di consehero so. Tin excepcion, tin excepcion den caso por ehempel caminda, por ehempel e ley di Commissie Financieel Toezicht, mi ta corda cu tempo Madrid caba drenta den Raad van State, tabatin e beroep di gobierno di Corsou contra un aanwijzing cu gobierno di Reino a duna Kòrsou pa tuma sierto medidanan den kuadro di maneho finansiero. Esei tabata ki aña? Ta, esei tabata aña 2012. Ok. Ja. I Raad van State tin e funshon awor di risibí. e apelashon i duna un konseho na gobièrnu den forma di un ontwerpbesluit. Un ontwerp kiko? Besluit. Besluit, oh, ontwerpbesluit. Ontwerp e ta duna su desishon, su, su konseho na gobièrnu. Awor tin un elemento hopi importante akinan. Tin konseho ku tin elementonan di karakter hurídiko. Awor si dat, si dat bo ta disidí, bo sa kiko? Mi konseho ta konsistí di konsiderashonnan solamente hurídiko. Gobièrnu di Reino ta obligatoriamente den e posishon di mester kumpli ku e konseho di Raad van State. E úniko momento kaminda Raad van State ta duna un konseho i gobièrnu hulandes tin e obligashon Obligashon di kumpli, ya. di tuma e medida. Pero, pero e konseho ta un keda un konseho. Mi argumento tempu tabata ta den Raad van State ta parti di e konseho ku Raad van State ta opiná ku su desishon ta basá eksklusivamente riba konsiderashonnan hurídiko. Gobièrnu por risibí e desishon, e konseho di Raad van State bisa, Danki pa e konseho, bosnan ta bisa den bosnan konseho ku ta elementonan hurídiko solamente bosnan ta sigui, pero mi ta mi ta di opinion ku bosnan ta sigui otro konsiderashon tambe. Dus e obligashon ku mi tin ku pa sigui bosnan konseho den asuntunan netamente hurídiko, den e kaso aki mi no ta di akuerdo ku bosnan konseho ku ta konsiderashonnan netamente hurídiko so bosnan a inkluí den konseho. Pero te ki ora e ora ja? Na, na kua punto ta yega ku e ora bo ta haña e ontwerpbesluit daarbij e ora? Acerca e ora. E, pero ese, e, e caso aki eigenlijk no, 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 no mester drenta i, i gasta masha tempo mes riba nan, pasobra ki ta, ta asuntonan excepcional. Kaminda Raad van State ta ricibi uh, uh, in beroep un di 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 un di e gobiernonan di di Kòrsou, Aruba i Sint Maarten. I i ta un, dos, kisas tres kaso mi konosé kaminda Raad van State a funshoná. Pero tabata tin un resien tòg den e kaso di e e di e situashon di e koho tòg? Esei ta un esei ta un advis komun i koriente. Oh. Esei ta un advis komun i koriente. E ta inderdaad un tiki kompliká komo laga nos wak bèk. Raad van State ta un ta un institushon ku tin den dos sentido e tin dos funshon. E tin dos funshon den sentido ku e ta konsehero di gobièrnu di Hulanda i e ta konsehero di gobièrnu di Reino. E otro sentido ku e tin dos funshon ta den kuadro hurídiko hulandes e ta no solamente konsehero di gobièrnu di Hulanda, e ta hues máksimo den asuntonan hurídiko atministrativo. Dus esei ta struktura di di Raad van State. I artikel diestres di statuut ta duna e oportunidat, manera mi a splika, di nombra un hende pa un di e tres paisnan ku no ta Hulanda den Reino, den Raad van State. E funshon di e funshonario ei ta prinsipalmente den e kuadro di konsehero di Raad van State den su funshon di konsehero di gobièrnu di Reino. I kon e asuntu ta den praktijk, bo ta risibí un proposishon, por ehèmpel, di lei. Un proposishon di lei pa establesé un koho. Raad van State sinta, deliberá i yega na un opinion. Konseho ku e ta duna gobièrnu di Reino. I mi no ke kompliká e kos demasiado pasobra eigentlik no tin pero Raad van State tin loke nos ta yama Raad van State kuater dictum. Kuater dictum. Un dictum ta e ku bisa e síntesis di e opinion di Raad van State. Promé di tabata kiko? Nos tin nos no tin ningun ningun opservashon eigenlijk fundamental di hasi dal bai gobièrnu presentá e proyekto ku bosnan a presentá na Raad van State pa konseho dal bai present'é na parlamento. E di dos dicto tabata kiko nos tin algun observacion y tene cuenta ke observacion ai y dal bai y presenta e proyecto di ley. E di tres dictum ta bo sa cu nos tin cierto observacion di haci riba e proyecto di ley cu bo duna nos aki pa nos conseho y nos nos ta haci observacion ahi y a menos cu bo cambia e proyecto di ley tumando cuenta di nos observacionnan nos ta sugeri bo di no manda e parlamento. Esey ta e dicto, esey ta dicto Eigenlijk di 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 ko tuma kuenta ku nos opservashonnan i instruí introdusí kambio. E di kuater dikto mas serio. E ta dikto pasobra ku nos obheshonnan ta asina fundamental ku nos ta konsehá bo gobièrnu di no presenta e proyecto di ley den e forma aki na parlamento. Esei ta cuatro posibilidadnan cu tin. Coho ta cay den tres. Coho ta cay den, coho ta cay den di tres, pero sin embargo, um, a sali un artículo siman pasá caminda señor Knops ta bisa cu e ta sigui gewoon cu scoho. Sí, el a bisa un, un conseho el a haña, do, anto, e, e ta considera cu Raad van State no tabata contra pa introduci coho. Juist, juist, inderdaad. Klopt, klopt. E, e, e ta un conseho. I ten ora Raad van State bisa pues aki con nos ten ten ora nos bisa Raad van State usa e e e e dictum mas pisá, ku e dictum number 4, pues aki nos ta konsehá di no presentá Ta mesun conseho ku nan, no bai restaurant ku bo tin microbio den. Bo sa aki mi ta bai tog. Sí. Esei ta e posishon di gobierno den relashon ku Raad van State, tantu di Reino komo di Hulanda, ora e institushon ehersé su funshon di konsehero máksimo di Reino òf di Hulanda. E ta un konsehero, ta un konseho e ta duna bo. E gobierno ni di Hulanda ni di Reino no tin ningun obligacion pa sigui e conseho. Wow. Awor no supongamos ku e advies, no, supongamos no, e advies a sali di Raad van State ku ta bisa pa tene en konsiderashon e partinan di statuut ku so ku lo a tacha e outonomia di e paisnan si e koho bin den e forma ku el a wòrdu presentá. Awor, señor Knops ta rospondé ku e ta sigui ku su koho pasobra, ya, manera nos a bisa kaba, e no ta haña ku Raad van State ta bisa ku e koho mes ta malu, pero ku mester a tene konsiderashon ku sierto kosnan. Awor, e islanan, dus laga nos bisa Kòrsou, Aruba i Sint Maarten, no por hasi nada mas tòg òf nan por apelá? No, nan no por hasi nada mas. Como mi ta bisa, gobierno di Reino ta ricibi e conseho y bisa danki pa e conseho, pero mi no ta di acuerdo pasobra aki mi ta haciendo tog. E posicion huridico ta valido di gobierno di Reino. Dus nan por tuma un decision cu ta bay contrario na e conseho di Raad van State. Awor, Loke segun mi nunca a sucede, esei ta un pregunta hopi interesante, di Mira kiko un hues hulandes lo bisa si e gobierno dje tres islanan, Aruba, Kòrsou, Sint Maarten, disidí despues ku e lei di koho wòrdu adoptá den parlamento, parlamento hulandes, ku ta funshoná komo parlamento di reino, komo eigenlijk parlamento hulandes, bo ta haña bo ku un hecho hurídiko. I e hecho hurídiko ei, segun mi no hende ta bisa mi ku mi no ta bai un hues na Hulanda, pasobra kiko e lei aki ta bai kontra di disposishonnan di statuut, tantu na su letter komo na su spiritu. Ami ta kurioso pa sa kiko un hues hulandes lo bisa. Un Pero, hues eh, hulandes lo pero bisa, bo sa kiko, ami no tin, mi no ta bevoegd, mi no tin, mi no ta kompetente pa duna un sentensia den e kaso aki, òf ku generalmente e prinsipio ku bo mester tin semper e posibilidat di Bai un hues buska bo derecho of ku es prinsipio general hurídiko ei lo prevalá den e kaso aki. Pero Mi e no sa, ora nos lo nunka mester no a wòrdu no a wòrdu intentá. Sí. Pero e ora nos lo mester tin un un tribunal di reino? Cons- Sí. No, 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 kualke Un hues constitucional? No, tribunal konstitushonal no ta eksistí na reino. En parte como Raad van State indirectamente ta ejerce e funcion ei, cu no ta para ningun caminda, ni den grondwet, ni den statuut, ningun caminda. Tin un un yama constitutioneel beraad den Raad van State. Ta un gremio den Raad van State cu ta considera asuntonan konstitushonal. Pero den kuadro hurídiko hulandes, kontrariamente na Sint Maarten ku tin a introdusí den nan staatsregeling un konstitushoneel hof, den kuadro di Reino e no ta eksistí, den kuadro hulandes e no ta eksistí. Pero bo por bai kualke hues, bo por bai un rechtbank aki na Den Haag of kualke rechtbank mismo kiko mi ta presenta un kaso aki komo kier segun mi gobierno di Reino mi no sa kon un hues hulandes lo disidí den un asuntu asina. Tin dos posibilidat. Ku ta bisa bo sa ke bo no bo no tin ningun otro rekurso hurídiko i ami ta haña ku akinan mester prevalesé e prinsipio hurídiko ku semper bo mester tin e posibilidat di akudí na un hues òf alternativamente nos por bisa kiko E kos aki, ya, mi ta komprendé, pero mi no por atendé e asuntu aki komo mi no ta kompetente. Mi no tin e kompetensia pa atendé e asuntu aki. I esei ta laga bo ku e posibilidat kisas ku bo por bai Nashonnan Uní. Ma tuma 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 kuenta di di loke Sint Maarten a hasi ami ya di un banda mi ta komprende di otro banda e e e argumentashon ku ta un argumentashon sentrá rond di e tema di rasismo. Ami ta hañ'el un poko, ya, kon kalifik'é, eigenlijk tabata mihó si nan a tuma e direkshon di un argumentashon sentrá rònt di asuntunan di dekolonisashon. Dikon? Komokiera ku tempu statüt a wòrdu adoptá. Te na momento ku statüt a wòrdu adoptá, gobièrnu di Hulanda tabatin e obligashon pa presentá un informe anualmente Na Nashonnan Uní. Na Nashonnan Uní over di kon. e situashon di e proseso di deskolonisashon ta kana. I ku entrada en vigor di Statut, Nashonnan Uní a disidí di bisa Hulanda, Bo sa kiko? Danki pa e informashon, Statut ta en vigor, ku esei eigenlijk nos no ta mira ningun nesesidat mas pa bosnan kontinuá e práktika i e obligashon di informá nos periódikamente over di e proseso di dekolonisashon den kuadro di Reino. Komo bosnan a alkansá ku Statut un punto kaminda e nesesidat ya no ta existí. Pero, pero den e tempo ei ta tin, claro, representantenan di Antillas den altura ei i Surinam den e delegacion di Reino, si mi no ta ekiboká ta tabata Prome Minister Jonckheer ku a duna un diskurso na Nashon na Nashon Uní i bisa bo sa kiko si pasa algu den un futuro komo Hulanda ta di mester di hendenan di di tantu Antillas ku Surinam pa pa boga pa e posishon ku ya no tin mas nesesidat pa kontinuá ku e informenan anual. Jonker a lanta para e ta tin un diskurso bisa si den futuro mester pasa algu ku eigenlijk Hulanda òf e proseso di dekolonisashon a tuma un rumbo ku no ta di nos agrado, Nashon Uní nos ta bin bèk, nos ta bati e porta bisa ku tal tal kos ta pasando i eigenlijk ku mester, klaro ke esei ta un posishon hopi radikal pa e islanan tuma, pero e dos posibilidatnan bo tin. Pero, pero toch nan a usa un otro kos, nan no usa esaki. Nan no usa e punto aki ku bo ta menshoná, señor Vornes, di bai bèk i mustra na Nashonnan Uní ku tin algu ku no ta bayendo bon. Nan a usa otro kos. Ja, e Sint Maarten ta usa, mi ta observá ku ta jammer ku Sint Maarten. Nan no usa esaki. Nan no usa e e bai bèk den historia i buska e diskurso di di Jonckheer. I bisa kiko refiriendo na tal diskurso di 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 aña 54, 53, ta sierto kos ta susediendo ku eigenlijk no ta di akuerdo ku ku statuut. Pero en general, en general, bo tin un reino ku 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 kuater pais ku den teoria ta kooperá na base di igualdat. Pero laga nos ya aseptá e echo ku e igualdat ta un igualdat formal, ku den realidat Hulanda ta e pais preponderante kaminda e peso ekonómiko i polítiko di Hulanda ta wòrdu tradusí den kuadro di Reino na un posishon kaminda bo por bisa di un den sierto momento un posishon di dominio. Esei no ta nada malo, no ta nada bon nesesariamente. Ami ta haña ta jammer ku e kooperashon den Reino a yega para na un pelea kontinuo entre e kuater gobiernonan ku no aparentemente ta konsegui di yega na un akuerdo. I antes bo tabata tin un komunidat di hende den Reino. Tin un komunidat di interes, rekonosiendo tur e diferenshanan ku tin entre e peso di Hulanda i e peso di e islanan. Pero e komunidat di interes ku kaminda tur. e kuater paisnan ta sinti ku huntu nan tin mas balor huntu ku nan kada un riba nan mes, esei eigenlijk for di entrada en vigor di statuut bo por bisa nos eigenlijk sin ku nos a duna nos mes kuenta poko poko nos a perde bista riba e komunidat i loke Reino por signifiká si nos hunta nos forsanan, rekonosiendo diferensianan ku tin. I no lubidá, sin ke kritiká ningun gobièrnu ni ningun hende, no semper e sistema polítiko na nos islanan a funshoná di tal manera pa tene kuenta ku interesnan komunitario, loke kisas ta komprensibel den un komunidat chikitu ku tin hopi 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 obligashon. Por ehèmpel, aki na Hulanda bo ta tende hopi be e observashon pasobra kiko ta papiando di Kòrsou ta shei 60.000 hende, munisipalidat Leiden ta mas grandi òf esaki ta mas grandi. Ta bèrdat, asina ta. 60.000 hende tòg nan tin aeropuerto pa nan mes, nan ta haciendo un haf, nan tin haciendo un hospital. Juist. Nan tin tur parafernalia, tur tur instrumento di un pais. I loke Leiden no tin. I 160.000 hende inderdaad ku tin un struktura ku nan a heredá ku eigenlijk si bo para mira bon bo no por finansi'é sin kooperashon den un reino. Bo ta mira loke ta pasando na Boneiru. E kantidat di apoyo finansiero èkstra ku gobièrnu ta di Boneiru ta haña. Fe 2010 mi ta haña ta eigentlik straño ku e struktura estatal i no e nesesidat ta determiná bo disponibilidat pa apoyá un grupo i no otro un grupo. Pasobra mi ta bisa bo ku no tin ningun munisipalidat aki na Hulanda di tamaño di Kòrsou ku por funshoná i tene su kabes riba awa sin apoyo di gobièrnu sentral. Un di e puestonan di gobierno, un di e puestonan di presupuesto di gobierno hulandes di mas alto apoyo na comunidadnan, na municipalidadnan hulandes cu ta gemeentefonds. No tin ningun, nogmaals, Munisipalidat di tamaño di Kòrsou aki na Hulanda i mas grandi ainda, ni Den Haag sin e apoyo di Gemeentefonds no ta sobreviví. Lo dikon nos ta spera ku Kòrsou si por sobreviví sin e apoyo ei den mesun reino? I pa bisa bo sa kiko, ya bosnan tin un otro struktura, bosnan ta outónomo, munisipalidat di Den Haag no ta outónomo. Ya, i esei mi ta haña, esei mi ta referí ku ta jammer bo ta haña asuntunan di Reino den man di un grupo limitá di hende ku ta kontinuamente den posishon di bringa otro en bes di kooperá. Laga nos, laga nos wanta nan, laga nos wanta nan un rato asina riba bringamento i otro, paso mi ke bai, mi sto bai un break, anto nos bin bek, mi ke bai papia un tiki mas keto riba e union aki, i mi ke bai wak e ora ei na 2010, ora ku nos a spat e union for di otro. Nos ta bin bek un bes. Ok. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos Sentro di Kliente na telefòn sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di meinta te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra, tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Nos ta e bek, prome ku nos sigui laga mi kòrda nos hendenan riba nos diferente linknan ku nan por kompartí òf a koperá ku nos. Si bo subi riba entrevistaku dòt kòm, bo ta haña un un kaminda ku ta skibí krese, bo ta klik riba krese, anto einan bo por hasi bo donashon na nos tur dia, tur ora, pasobra nos ta un media chikitu, ta nos ta kuminsá gatia, anto nos ke hasié huntu ku abo, nos ke kana i krese huntu ku abo, ke men di koperá ku nos, moda ku nos por sigui krea mas i mas programa na nivel pa nos oudiensia. No ta un, dos hende nos tin ta follow nos página, sigur 13 mil hende ta follow nos página, ke men di si tur 13 mil hende duna nos un florin mes, ke men nos ta logra na Cumpra un computer ora ki mi ta riba telefon bek pasobra computer di di ayera na crash. E men di nos ta spera cu mas y mas hende yuda coopera pa nos por tin un trankilidad cu nos por haci programanan cuni pa nos hendenan. Um e union aki por cierto ta e locual cu ta para central um den den boca di e próximo Prome Minister di Kòrsou, señor Pisas, el a pidi, el a boga pa union den nan último konferensha di prensa. Pero, señor Born, nos ta kere ku komo e islanan nos mes a spat e union aki for di otro ora ku nos a disidí ku Antillas no ta sigui mas. Nos ta bai nos kada unu nos propio rumbo. Anto, segun mi, señor Vornos a bisa awor e supuesto igualdat den Reino. M'a skucha palabra di bo anto m'a smiley nan paso despues di 2010 e igualdat a bira un un kos ku nos no ta mirando mas, pa mi bisa el asina. Por ta einan tabata un desishon ku nos por hasi otro? Sigur sigur, mi ta mi no ta kere ku solamente despues di dos mil dios 2010, mi ta kere ku e e igualdat formal i desigualdat real ta algu ku tabata eksistí semper den nos relashon den kuadro di Reino. Solamente antes no tabata un problema i awendia un problema. Mi ta kere ku e e fout, si ta fout, mi no sa ku esei ta un palabra korekto, ku nos a kometé na 2010, ku no tabata tin un un diskushon den komunidat en general pa huntu disidí kiko nos tabata ke. Un desishon di importansia asina grandi komo outonomia si òf no, independensia si òf no, bo no por tum'el ku un porsentahe di 51%, 49, 58. Nos a split, mi ta papia solamente Kòrsou awor aki, no? Sí, sí. Nos a split nos komunidat den dos. Hasta den famia, hende ku ta pro outonomia, pro independensia, hende ku ta kontra, kontra independensia. Mi ta haña einan ta kiko tabata un sagrado na dies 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 pa un fecha. Dikon nos tuma dos aña mas, diesdos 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 tambe ta un posibilidat. Asina 2012 si ta si ta si ta dies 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 bo hasi diesdos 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 tuma dos aña mas. Pa bo sinta i diskutí Promé ku bo mes, den bo mes komunidat, ta kiko nos ke? Kiko ta e bentahanan di kontinuá ku e Reino manera nos konosé? Kiko ta desbentahanan? Ki nos ta preferá? Ki kambio nos ta I yega na un, klaro, 100% di akuerdo nunka bo no ta yega. No ta yega, no. Pero nos a bisa un Un 75% ku un desishon di sierto importansia. Bon, te awe nos tin nos tin leinan riba lista pretu ku nos no a logra kaba di adaptá i pasa over pa pais Kòrsou den e kaso aki, pasobra ku nos ta tin purá na dies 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 en bèrdat e e fecha tabata yegando, pa kolmo ta tin kambio den den e gobièrnu den e momento ei, kaminda ku a logra despues di elekshon di tene partido ku a negoshá esaki afó, ku mester tin un hansha total pa nos por a kana yega na e fecha di dies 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 i no djesun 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 òf djesdos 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 anto òf wat dan ook otro ku nos por a hasi e kos mas mas mihó. Awor, señor Vornes, pa mi bin bek un rato riba riba Raad van State, pasobra e nan ultimo dianan aki sigur tin hopi hopi kos ta wòrdu menshoná. Anto mi ke mi ke bai bèk un ratu ora riba un pregunta ku nos tabatin, mi por formulá mi pregunta mas mihó, pregunta di un oudiensia. Sí, esta aki, pero mi ta bai mi ta bai kòrta den dje. Tabata tin mas konsehonan pisá manera esun ku Raad van State a duna resientemente riba e lei di koho ku señor Vorens por bisa, oke, esaki tambe tabata un un konseho pero ku Gobierno hulandes a pone un banda relaciona cu e islanan. Segun mi bo tin cu, segun mi bo tin cu pone e pregunta bek, pasobra tin un palabra, e, e ta, e ta para, segun e formulacion dje Conseho di Raad van State den e dictum, e conseho ta zwaar gewend. Anto e palabra ei ta e cos cu mester bin dilanti. Zwaarwegend, Si, zwaarwegend. zwaarwegend. Si ta asina fácil pa buta conseho asina un banda ora ta trata di e isla, anto kiko e autoridad di Raad van Staten ta? Tin mas caso ora ta trata Hulanda caminda gobierno Hulandes a buta advies zwaarwegend di Raad advies un banda? Den struktura atministrativo polítiko di Hulanda eigenlijk tur konseho di Raad van State ta zwaarwegend. Tur konseho ta pisá. Bo por mira e diferente dictumnan ku mi a menshoná, tin kuater dicta i klaro esun promé a bisa dal bai, esun mi mas no present'é asina aki, klaro e promé ta un tiki mas ya leve ku e ultimo, pero tur konseho di Raad van State ta pisá, pero no obstante echo ke ta pisá. E elemento principal ta un conseho. y, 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 y nada más nada menos, un consejo. Y, y, y ta p'esei den e, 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 e geschillenbeslechtingsregeling. Uh, tur hende uh, ta papia di Raad van State. Y Ami ta bisa, bon, Raad van State, bon, laga nos aseptá Raad van State, dikon no? Pero laga nos tuma e sekshon bestuursrechtspraak, komo e tin dos funshonnan, tin un afdeling advisering na Raad van State i un afdeling bestuursrechtspraak. E di dos afdeling ta hues, ta dikta sentensia. Pero, um, señor Vornes, nos sa eseinan, nos politiconan sa e cosnan aki? Esei mi no sa. Uh, nos a cuminsa cu uh, uh, ja, uh, papia di Raad van State y como quiera cu Raad van State den su funcion den cuadro di Reino ta eigenlijk aparte di e consehonan di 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 beroep den den beroepszaken den cuadro di Reino e funcion di Raad van State un funcion di consehero y no e funcion di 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 hues. Di hues, si. Ja, dus dus ora nos papia nos papia di Raad van State den Reino ta consehero. Paso si Si mi di mag di puntra, no? Si mi di mag di puntra, manera señor Vornes tabata te 2015 den Raad van State. Awor aki Kòrsou a presenta un hende, otro, na lugar di señor Vornes? Si, awor aki señor Comenencia. Comenencia. E señor Comenencia te ainda? Ta den Raad van State, si. El a wòrdu, el a keda nombrá un dos aña pasá. Ta tin un gap a ba na 2015 y segun mi el a subi na mi no sa precies 2018 mi ta kere. Ami no sa mes. Mi ta bisa eerlijk, ami Segun no mi sa tambe mes. 18. Ja. Awor, Dus, ja. awor bin bek un rato riba loke señor Frans ta splika awor ati. Si kiko tin ku sosodé pa nos, paso otro siman si mi ta ekiboká den Eerste Kamer ta bai tin un reunion riba geschillenregeling por ehèmpel. Nos politikonan no por pidi pa ey ban ban husa e parti di hues aki pa nos yam'el e simpel asina ey, di Raad van Staten pa atendé tipo di kosnan aki? Tin e posibilidat, pero mi ta bisa bo, mi ta apostá loke bo ke ku bo. Ku Knops ta bisa no. Dikon? Komo e afdeling bestuursrechtspraak ta hues. Nos tur konosé e kaso di Urgenda. Kaminda e Fundashon Urgenda a bai bai Raad van State i bisa bo sa kiko gobièrnu di Hulanda, no no Raad van State trouwens, gewoon no ta un asuntu administrativo, ta hues kanalnan normal a disidí bo sa kiko Urgenda Fundashon bo tin rason, gobièrnu di Hulanda mester sigui su obligashonnan den kuadro di Tratado di Klima di Paris. I gobièrnu di Hulanda no por bisa bo sa kiko ya hues bo sa kiko mi ta tòg ta opiná diferentemente, mi no ta hasié. Dus Hulanda, esei mi ta bisa e desigualdat formal. No ke pa e paisnan tin e mesun instrumento ku kalke individuo hulandes den Hulanda tin kontra e gobièrnu di Hulanda. Un persona, ami persona por bai hues mañan bisa mi ta di akuerdo ku tal kos, 160 mil hende huntu representá dor nan gobièrnu no tin e mesun posishon. Si bo bai ku e dato aki, bo bai Nashon Uní, klaro, bo bisa ta aki bo ta gana. Klaro, bo no ta gana gran kos komo bo tin e nesesidatnan di korto plaso. I ami ta haña ku gobièrnu di Reino no semper ta tuma kuenta di e difikultatnan ku e komunidatnan limitá chikitu ta enfrentá dor di nan tamaño. I di otro banda bo por bisa ku nos sistema polítiko tampoko semper tabata na altura di nos nesesidatnan. I e dos elementonan ei trese nan hunto bo ta haña un bruaha tremendo sin ku bo tin posibilidat di sali fecha ei. Ta p'esei ami den un artíkulo ku mi a skibi ora mi a baha na Raad van State mi a boga pa un di tres afdeling na Raad van State. Bo tin e afdeling wak mi a bisa Advisering, afdeling bestuursrechtspraak, afdeling koninkrijksaangelegenheden. Komo mi ta kombensí ku si bo tin un afdeling separá di e afdeling advisering, separá di e afdeling bestuursrechtspraak, un afdeling koninkrijksaangelegenheden den Raad van State, kaminda un grupo di hende ta sinta diskutí For di problemanan di tur dia, problemanan polítiko, mira e interes di Reino den su totalidat a largo plaso. Bo tin un afdeling asina den Raad van State, mi opinion ta ku bo no mester ni sikiera un afdeling geschillen beslechten regeling, bo no tin geschillen, komo bo tin komprenshon. Komprenshon ku ta falta awe i ta p'esei bo mester un geschillenregeling. Pero bira e kos i ki ki Knops a hasi? Knops ku su geschillenregeling el a introdusí un afdeling Koninkrijksgeschillen. Korekto. Manera ku den Reino ta geschillen so nos tin. Pero nos a acepté tambe. Afdeling Koninkrijksgeschillen in plaats di in bes di un afdeling Koninkrijksaangelegenheden. Pa evitá geschillen. Ku tin geschillen, sí. Pero mi ta puntra mi mes e ora no, um, unda nos, nos politiconan ta faya tussen haakjes beperkt den nan aserkamentu i funshonamentu pa ku Reino. I kiko ta e mihó opshon òf ki ta e forma di mas mihó pa por atendé e situashon den Reino e ora ei? Kon e polítiko lo mester ta? Mira, un polítiko, un grupo di polítiko ta representá un komunidat. I nan ta bisa un komunidat, un komunidat haña e polítikonan ku e ta meresé. Meresé. Dus ta nos ta pone polítikonan einan. I bo no por bisa, bo no por akusá ningun polítiko ku nan ta hasi algu. Promé paso na mi manera di bisa, na mi manera di, na mi manera di mira, promé paso mester ta I ta fásil pa kritiká polítiko. Ta fásil pa kritiká polítiko, nos hende polítikonan ku ami ta mira di distansha enfrentá tin be situashonnan kasi imposibel pa atendé. Dus mi no ke kritiká un hende, ta fásil pa kritiká na distansha. Pero loke si mi ta opservá ta ku Nos mester trata di buska den nos komunidat un konsensus. Mi ta ripití, 100% di akuerdo nunka nos lo no alkansá esei, pero nos bisa un 75, 80% despues di un diskushon den nos komunidat kiko nos ke. I marka un kuadro di interes komunitario, interes di nos komunidat. I den e kuadro ei bo por bringa otro politikamente, pero no sali for di e kuadro ei. Komo e kuadro ei ta un kuadro primordial den bo aktuashon politiko. ku ta interes di komunidat, interes di nos hendenan ku aña tras aña ta bai atras. I bo por kritiká, bo por akusá polítikonan ku ta ta nan fout, ta nan falta. Mi ta kere Politiconan tambe ta parti di nos comunidad. Bo no por separa e politiconan for di e comunidad. Y, y hunto den nos sistema politico nos mester busca un manera di yega na un acuerdo sin ta bringa otro. Ya, Como bo pasa esaki awe, mañan ora mi tuma bo posicion mi ta scrape. Ah, bueno, supongamos, no? Pasobra mi ta scucha señor Vornes ta papia, ya, tur hende sa e es e esfera hostil, no? Ku tin tog, no? Den e comunicacion den Reino. Enton mi ta scucha señor Vornes e ya a lesa un tiki di experiencia, a scucha tambe señor Vornes conta señor Vornes su experiencia. No ta posibel ku por acerca señor Vornes pa intermedia? Ta puntra, no? Of, of, Pasobra of un mester, mester conversacion di pa un sa intermedia. posicion. Awor aki, awor aki mester di un intermediador i mester un hende ku ta Komprondé tur dos banda. Sí. Mester. No tin espasio pa hendenan ku ta pusha palu pa yuba kandena òf hendenan ku ta bo sa ban guera. Awo awo ki no. No, no guera no sirbi niun hende. No. No ta sirbi Hulanda, no ta sirbi Kòrsou, no ta sirbi Aruba, no ta sirbi Sint Maarten i i klaro bo bai den e posishon di bringa otro, bai hues, bai Nashon Uní, esei ta ultimo remedio, no? Klaro, no ta deskartá esei di ningun manera, pero si kontinuamente den kuadro di diskushon bo ta haña bo ku hendenan ku aparentemente no tin komprenshon. Observando mi ta ripití ku no semper nos sistema polítiko tabata na altura di nos nesesidatnan. Ta dos banda ku tin, tur dos banda tin un problema. I i i bo hunta e dos bandanan e problema ta krese. I i bo no ta logra di produsí un solushon ku. ta atendé e problemanan na dos banda. Ami, por ehèmpel, mi ta gran partidario di di entregá asuntonan di Reino na Ministerio di Buitenlandse Zaken. Tin un proseso di formashon ta kore awor aki ta kana aki na Hulanda. Ta kere nada no ta nada no ta stop e tres prome ministernan di Aruba, Kòrsou i Sint Maarten pasobra kiko nos asuntunan nos ke pa nan wòrdu atendé, nos ta sugerí pa nan wòrdu atendé dor di Buitenlandse Zaken i no dor di Binnenlandse Zaken. Komo e enfoke di Binnenlandse Zaken ta un enfoke ku ta en parti dikta, ku tin reflehonan outomátiko ku ta un refleho di Binnenlandse Zaken i asuntunan di Reino no ta Binnenlandse Zaken. Pero si bo wòrdu eduká pa operá kurason, bo no tin ku bai operá orea. Kos no ta bai bon. I hendenan ku ta atendé Knops, i no ta persona di Knops. Knops wòrdu pone nan, su susesor ta wòrdu pone nan, mesun kos ta sigui kana. Nan ku tin un enfoke, sa kiko ta 160 mil hende homber. Meskos ku Leida, ta kinan tin boka asina grandi, pero 160 mil hende ku problemanan ku Leida no tin. Dus ku e instrumentario ku bo tin pa usa pa bo atendé problemanan di Leida, bo no por usa e instrumentario pa atendé problemanan di e islanan. Dus, pero ya, hendenan ku por tin, tin hende ku por sinta huntu i i preferiblemente den den un afdeling Koninkrijksaangelegenheden. E idea ku bo ta establesé den Raad van State un afdeling Koninkrijksgeschillen, nou ja, dat is echt idea mas, ja, ku ta pone mi pensa dikon nos ta pensa den termino di disputa, di diferensha di opinion, en bes di pensa den termino di kooperashon den Reino. Na mi, na mi hasi mi ultimo pregunta. Na 2015 ku señor Infornos a baha i presentá e artikel aki na Raad van State, no ta tin ningun hende ku a tuma e idea aki over i sigui kana kuné òf e posibilidat ei ainda pa un hende pika esaki anto sigui kana kuné òf kisas nos politikonan ku tin na ku ta na kaminda pa Den Haag otro siman ku Dios ke no por presentá idea aki ainda i kisas ban kuminsá diskutí riba dje? Awor tin e e proyekto di lei ku Knops a presentá ku ta wòrdu tratá den Eerste Kamer i ja esei geschillenbeslechtingsregeling. Sí, nan ta bai trata otro siman. Nan ta trata otro siman i tur kos ménos un un dikto final di un hues. Esei ta gewoon bottom line hulandes. I i den un un struktura, den den un komunidat demokratiko, loke Reino ta, e elemento di un hues independiente di tur kos, independiente di tur hende, ta un elemento krushal den un struktura demokratiko. I i nos no tine den Reino. Ami ora mi tende esaki awe mi ta bisa e e nos tin dies aña, no nos ta diesun aña ta diskutí den geschil riba geschilregeling. Pa nos kuminsá diesun aña nos tin ta hasiendo kos aki. Anto den un ora awe ami a habri un mundu di pensamentu mi dilanti si nos kambia e pensamentu di geschil aki pa ku otro. Ja, claro. Ja. Sigur. Trevor, nos tin ku gradisí bo inmensamente di a dediká uh, bo tempu na nos pa ku entrevista aki. Un ora i dos minuut nos tin ta bai kaba. Um, lo mi ke pidi bo, mi ta pidi bo por fabor ku mas den kabament di aña nei òf bisa ora ku zomer pasa nei, nos bolbe hasi apelashon na bo pa bolbe kòmbersá un tiki asina aki pa duna konosementu na esunnan òf no, na mi no bente riba otro, duna konosementu na nos ku ta presentá e tipo di programanan aki pasobra e ta e ta bon pa nos tambe por upgrade nos mes i skucha di unu ku a hasi e trabounan paso nos tin lunas añanan ta papia di Knops, añanan ta papia di Eerste Kamer. Añosnan djesun aña ta bini geschillenregeling, m'a mira i kubri masha hopi IPKO mes kaminda ku e tema di geschillenregeling aki ta riba mesa ku esepshon di aña pasá danki na covid nos no a gasta sèn pa bini e IPKOnan ei pero e realidat m'a siña masha hopi mes awenochi anto di kurason lo mi ke sigui kombersá ku un persona ku konosementu manera abo asina aki. Danki señor Vornos. Tabata un placer. Masha danki pa e invitacion un bes mas y hopi exito. Mi ta spera di tende un proximo bes cu nos topa cu e apelacion cu bo a haci pa contribucion pa bo sostene y incrementa bosnan programa cu e lo resulta exitoso. Masha danki. Por ta, por ta despues di zomer nos nos por hacié personal tambe no y no online asina aki. Por ta nos por bin mandi bo nei. Anto nos por ser personal ku nos rekonosí. Masha danki mes. Es un placer. Masha Hopi danki, señor Fornes. Bon nochi. Bon nochi, masha danki. Netty, hopi konosementu. Javier, otro level, sorry. Sí, otro, sí. Otro level. Anto, mi ta bisa, nos tin tur herma, her, hermens den kas, mm -hmm. pero kon nos ta us'é, no? Kon nos ta usa e hèrmèntnan. Tin bia nos tin mester di un martin, pero nos ta kue kualke un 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 murtang asina ki djis pa bati e klabu kaminda ta e martin ègt bo tin mester. Anto nos tin ku bai para ketu na eseinan i usa ègt e hèrmèntnan ku ta nesesario den e situashonnan ku ta nesesario pa e nos tin e solushon konkreto ku nos tin mester di dje. Anto, um, mi ta spera net ami ta contento, hopi contento. Sí. Mi ta spera ku nos a yuda kontribuí tambe ku konosementu na esunnan ku tin ku ehersé trabou di parlamento. Um, a mira un hende puntra mas ariba na ku si um, anke Knops keda pa riba su sí, anto Ora ku e lei bai parlamento, parlamento bisa no, mi ta kere kontesta ei ta kontestá kaba den den e karta di Knops ku si e pais mester nenga kiko ta e lokual ku tin riba mesa. Anto p'esei tipo di programanan asina aki pasobra e ta yuda nos habri nos mente i mira otro direkshon tambe. Meskos nos tin programa di kosnan kayente ku ta un gana manera ayera por ehèmpel e karta ku a bin pa relashoná ku e posibel nombramentu di señor Chong komo minister. Meskos tambe nos a dediká atenshon na esakinan pa asina keda krea konosementu bou di nos hendenan di lokual ku ta hunga. Nos tin diesun aña nos ta bai hasi awor aki komo pais outónomo, anto na mi bisa bosan públikamente un konseho ku ami ta duna tur polítiko ku binse ku mi, kuminsá eduká bo hendenan Awe. Tur hende a papia ku mi over di elekshon ku a pasa òf elekshon ku ta bai tin ku bai bin aki kuater aña, den nòmber di Dios, ku e gobièrnu sinta kuater aña, pasobra esei nos ke, mi ta pidi nan kuminsá eduká bo hendenan, anto ta esei ta lokual ku nos ta purba na hasi ku e plataforma aki, eduká nos hendenan pa asina krea mas konosementu bou nos hendenan pa nos por skohe bon. Bo sa kiko tambe ami ke para ke tu na dje bo ta papiando di eduká nos hendenan, Mi no ta ofendé yun hende, pasobra ami tambe sintá tras di e micrófono aki tambe ta siña, manera awe m'a siña masha hopi kos mes. I mi ta habri mi mes tambe pa mi por siña, pasobra asina mi ta optené konosementu. I mi tin ku bisa ku si nos polítikonan ta habrí pa siña manera di hendenan, manera di señor Vornos ku nos kaba di skucha di dje, mi ke sa nos politikonan tambe ta un stap verder. Nan sa e ora ei kon nan tin ku atendé sierto kosnan, aserká sierto kosnan i bo ta haña un otro un solushon. Pasobra wak, si si su tur dia di nobo mi ta kue e hèmber di awa, hib'el e pos en bes di saka e awa for di pos bai kas kuné, Mi ta mira e diferencia un dia na mi cas toch? Sí. Pero bo sa, Netty, mi, mi ke konsehá tambe, permití mi usa un palabra un tiki chistoso, e cheerleaders ku cheergirlsnan ku tin di, di partidonan. Pasobra si e politikonan ku ta den funshon ta asina druk, nan ta mas druk ku ami ku tin un trabou, kas, famia, plus e programa ku masha kos pa hasi, nan ta asina druk ku nan no por wak e programanan. Abo ku ta miembro di partido, Um, mi ke pa bo bai serka bo, bo, bo liderazgo di partido bisa, ey, e programa aki por fabor skuch'ele. Yuda nos hendenan, stimulá nan. Paso ora ku abo hasiele e ta pone ku bo partido, bo hendenan ta mira ku epa nos tin hende kritiko den kas, nos tin hende ku ta buska pa eduká nan mes, anto asina nos ta keda traha un kadena di sigui eduká nos hendenan. Esnan keda pendiente pasobra mi tin papia ku Netty mañan mi ta kere sin ta djadumingu ta djaluna nos ta bai lansa otro proyekto pa sigui eduká nos hendenan. Netty por ta nos tin ku pidi meneer Bornes tambe pa yuda nos ku e proyekto mas ta un bia pa luna ku su kennis ke tin pero nos ta ban si si. Mi ègt mi ta kere lo ta hopi bon pasobra Javier ègt nos mester yega na e Nos mester sié, nos mester sié. Kisas nos generashon ku e generashon promé ku nos, nos no por tin influensia mas riba dje, pero esunnan ku ta bini despues di nos, nos mester por duna nan i ofresé nan e konosementu ku ta bal, ku ta ku ta di balor pa nan si no bira manera nos. Sí, sí. No, pero nos ta bai lansa un proyekto shonnan kaminda ku nos ta bai pidi abo, no ta koperashon di sèn, nos ta pidi abo pa koperá abo den e 13,000 followers nan ku nos tin, pasobra nos ke mustra ku yu di Kòrsou tin su balor i yu di Kòrsou ta traha, ta move pa e pais sali pa dilanti. Anto pa e pais sali dilanti nos mester kuminsá traha riba konosementu di nos hendenan. Anto esei nos ta ban hasi huntu ku abo di entrevista ku keda pendiente pasobra nos tin ku pone ainda e fecha. Por ta nos por lans'é djaluna awor den di parti bo lider. Nos tin ku wak un lider por ta ku por fit net den e straatje ei, di e tópiko ei, anto pa nos lans'é huntu kuné den e programa di di parti bo lider. Esei ta bin awor aki na mi kabes un ratu, pero realmente un proyekto ku nos ta bai lansa, mi a mira Kenneth Dambroek den den e komentarionan. Kenneth, keda pendiente pasobra mi ta bai manda bo mensahe aki ratu pasobra abo Bo no tin opcion, Kenneth. Bo ta parti di e proyecto aki. Ke men esey, ora bo, ora bo lesa loke mi ta manda bo, e ta casi un pregunta, pero considera esaki un uitroepteken pa abo, pasobra abo tin cu bira parti di e proyecto cu nos ta lansa otro siman. Awe despues di scucha meneer Warnes, mi ta mas convenci ainda cu realmente nos hendenan mester ban lesa mas y mas. Asina mi a kuminsá e programa. Asina mi a kuminsá e programa ku nos nos tin ku lesa, shonnan. Nos tin ku lesa. Anto no ta ami mester les'é pa mi bin bis'é den e programa òf Javier No, nos tur tin ku hasié. Nos tin ku, nos tur tin ku lesa. Bo mes tin ku lesa. Manera mi pone ayera riba mi Facebook, si Ami, si mi pen of si mi bos, sonan si mi no ta objetivo, si mi no por bisa locual cu mi sa, si mi no por bisa duna mi conocemento, bo sa ki ta bunita si abo tambe ta bon lesa, anto abo por ta skerp riba mi. No ta, no ta loke cu nos bisa den programa ta cierto locual cu hende tin cu scucha. Ami lo tin gana di tin programa mane, mane un, un Henry Isenia. Ami ta bis'é publicamente, el a skibié awe, no m'a contesté. Bis'é publicamente, Henry yega i take me op de vinger i bisa mi, ey, segun mi pa defendé tal i tal hende enanan den e entrevista ei. Anto bo sa mi a para ketu wak bek, mi di e e, mi tabat un tiki muchu slap riba e persona aki bèrdat, pasobra tin un amistat den mi ku e persona einan. Anto enanan m'a m'a yam'el danki ku el a koregí mi riba e punto ei, pasobra ta hende nos ta, hende nos ta. Manera Ulrich a bisa ayera den den e programa ku e komo komo periodista presentadó tambe tin su simpatisante. Pero nunca el a laga mira esey. Ami a hacié un bia dor di a bay traha como medewerker seis luna. Danki Dios e gobierno dura seis luna di e 55 dianan di gabinete Koeiman. Danki Dios. Pero mi a adkeri hopi conocimento, p'esey mi ta contento. Pero al final bo mester keda neutral si bo ke haci e trabou aki. Anto p'esey nos ta pidi nos hendenan ki ora cu bo djis sinti cu nos a len un tiki di mas na un banda, Djis, bo no mester mand'é den inbox, bo tin mag di skibié grandi grandi riba mi wall numa. Paso ami si ta tum'ele, mi si ta les'ele, anto mi, punta nèt, ami ta hasi autokritika tur ora. Mi ta wak den e spili tur ora, paso ami si realmente ke mantené mi mes den e parti neutral kaminda ku nos ta presentá e programanan aki pa bo. Nan mester papia, si no mi ta kapas papia, anto kana yega riba djaluna, lokual ku nos tin ku anunsiá nèt. Correcto. Mañan, Dios ke, nos tin un otro, uh, ami ta bisa eminencia. Sí. Hulandes esaki ta, sei ta señora Goud, uh, Flora Goudappel, ku a bini un par di bia kaba. Mañan nos ta para ketu riba e coho i e partinan mas técnico di coho i e relacion ei kon ta bai hasi, kon ta mas mihó ku eseinan nos ta bai para ketu na dje. I kòrda ku nos ta hasi e programanan pa asina nos tur wòrdu eduká dor di dje i e konosementu krese. Sí. Hopi Awor, importante. Nèt una bes bo anunsiá mañan, laga mi pidi nos hendenan un kos. Mi a aserká Meneer Quincy Girigorie pa djabièrnè, no a kontestá mi ainda. El a bisa mi no por djasabra, tin kontestá mi riba djabièrnè. Bosnan yena su inbox awor aki bis'é pa e bin djabièrnè dos or di òf tres or di mèrdia na Kòrsou pa nos por kòmbersá kuné komo Minister di Hustisia ku ta bai sali próksimamente. Anto realmente mi tin un ficha awor aki, ami ta interesá na papia ku señor Girigorie riba yu seishen kilo. E koe mi ta interesante pa mi mas pasobra ku e mi tin ku bai, mi tin ku hasi trabou komo parlamentario próksimamente ke men e pidi no ta interesante mas pa ami. Mi ke wak bèk si kuné òf nos ke wak bèk kuné kuater aña gobernashon, kuater aña minister di hustisia, mi tin masha masha gana mes pa e tin espasio pa nos por hasi e programa ei kuné. Kimendi bosnan a subi su su Facebook awor, si ta mes riba su Facebook, Anto Vice Minister kòrda kontestá Javier su app pa bo te djabièrnè wòrdu den programa. Seka dje. Nèt di nos, nos ta keda ta kinanan. Laga nos gradisí hendenan ku tabata huntu ku nos awe. Gradisí esunnan ku ta bay share e programa aki tambe wòrdu aki. Laga mas hende mira e programa aki. Mi por te asta riska bisa bo ku despues di e break, esei shi like pa bo, despues di e break bin ariba e pida ei ami ta bai grab'é apart pa mi mes haña. Mi esei konsiderá ku ami ta bai hasiel. Mi ta bai grab'é pa mi ward'el paso e e kos di union ei el a trega mi masha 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 hopi mes, el a trega mi masha hopi mes. Ke mende mi ta Ami spera bo ku sa bosan tambe. ami bo sa bon bon kiko ta trigger mi, ami e lokual ku mi wo mi orea na hasi jim, mi wowo na spanta, Nos no por carga e gastunan Sí. no so. Sí, abo ta gusta sèn tambe. E ta realidad. Esei ta bèrdat, nèt. E ta realidat, anto e ta realidat ku hopi bia nos no ke biba kuné, nos no ke deal kuné. Um, na mi gradisí nos hendenan ku tabata huntu ku nos, nan te mañan ku Dios ke, mañan ta djaweps, ke nos tin programa tres or, despues sinku or ta nos hendenan di Spectrum. Sigur un programa ku mi ta bai skucha mañana di Spectrum tambe pasobra e siman aki ta tin hopi kos kayente ku a wak Frensel su Facebook basta kos skibi ke mi ta bai fòrti nan sigur sigur den siman aki Frensel ta kayente gai ta skerpi anto mi tin gana di tende kiko ta e e les ku Andrei ta bai duna nos próksimamente mañan ku Dios ke. Ke mendi danki na bosan ku a sigui nos i laga nos bisa te mañan ku Dios su poder. Shonnan tur chau chau. Chau Neta yo. chau.